Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Парламенты куыст, кадрон ивындзинӕдтӕ, ипотекӕ ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстытӕ уагъд ӕрцыд президенты ӕрвылазон пресс-конференци. Ногазон бӕрӕгбонты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимы. Республикӕйы цӕрӕг фараст бинонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ног фатерты дӕгъӕлтӕ. Президент Бибылты Анатолий йӕ традицион ӕрвылазон пресс-конференцийы хатдзӕгтӕ сарӕзта ацӕугӕ азӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг дзуаппытӕ радта дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕртты фарстатӕн. Уыдон нымӕцы кадрон ивындзинӕдтӕ, куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ ипотекӕ. Пресс-конференцийы райдианы Бибылты Анатоли куыд алыхатт дӕр, афтӕ та ныр дӕр ӕрсидт журналисттӕм ӕппӕтыл дӕр ӕргом ӕрдзурынмӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕттӕ у ӕгӕрыстӕмӕй иууыл карздӕр фарстытӕн дӕр дзуапп раттынмӕ. 2002 аз уыд тынг уӕззау аз, пандемия ныронг дӕр ис ӕппӕт дунейы цӕрджыты лӕмбынӕг хъусдарды бын. Ныронг дӕр фидарӕй йӕ бон зӕгъын никӕмӕн у вирусы фӕзынд аххосаг цӕуӕд уый бадзырды теори у ӕви ӕрдзы фӕзынгӕ. Куыдфӕнды ма, уӕддӕр ацы карз низы фӕстиуӕгӕн Хуссар Ирыстоны амард 60 адӕймаджы. Ныры рӕстӕджы ковиды 19 рынчынтӕн хос кӕнынӕн республикон бирӕпрофилон медицинон центры пайда кӕнынц тӕнгъӕд туаггуырӕй, кӕцы рынчынтӕм лӕвӕрд цӕуы сӕрмагонд цистернӕйӕ. Фӕлӕ январы мӕйы кӕрон февралы мӕйы райдианы медицинон центр ифтонг ӕрцӕудзӕн туаггуыры станцӕйӕ. Кислородная станция нам подарили наши друзья. Друзья, значит, он уже закуплен, он уже закуплен. Его доставка сюда будет, я думаю, что в конце января, начало февраля. До этого времени у нас никаких проблем с, дай бог, с кислородом не будет. Что самое главное, эта станция будет производить именно медицинский кислород. Хуссар Ирыстоны ӕппынфӕстаг дӕттын райдайдзысты цӕрджытӕ дзӕвгар азтӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыцы ипотекон кредиттӕ. Паддзахадӕй ӕнӕаргъӕй цӕрӕнӕттӕ райсын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц фылдӕр кӕны бонӕй-бонмӕ. Фӕлӕ Хуссар Ирыстоны бангӕн йӕ бон нӕу алкӕмӕн ахӕм фӕрӕзтӕ дӕттын. Уымӕ гӕсгӕ хӕдзар райсын кӕй фӕнды, уыдонӕй райсдзысты ӕмӕ уый фӕстӕ цӕрӕнуаты тыххӕй фиддзысты банкмӕ. Законы проект бацӕттӕ кодта юстицийы министрад ӕмӕ ӕркӕсыны нысанӕн ӕрвыст ӕрцыд парламентмӕ. Ипотека, законопроект готов. Как мы и обещали, что к концу года законопроект будет готов, он готов. Как только парламент начнет работать, мы представим его в парламент на суд наших депутатов. Если они сочтут нужным прийти на сессию, рассмотреть этот закон, то мы будем более чем счастливы и счастливы те люди, которые бы хотели купить для себя дома. Законопроект, как и обещали, как было мое поручение, оно выполнено. Законопроект готов. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Бибылты Анатоли сдзуапп кодта 35 фарстӕй фылдӕрӕн. Ӕппӕт фарстыты фӕдыл дзуаппытӕм уӕ бон байхъусӕн уыдзӕн паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ӕввахсдӕр эфиртӕй сӕ иуы. Кокойты Анжела, Цоциты Марианна, Техты Джони, Коцты Рауль, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолийы номыл дарддӕр дӕр цӕуынц ӕрцӕугӕ ног азы фӕдыл арфӕтӕ. Президент ӕрарфӕ кодтой Уӕрӕсейы Федералон ӕмбырды Федерацийы Советы сӕрдар Валентина Матвиенко, Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский, Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин ӕмӕ ӕндӕр официалон адӕймӕгтӕ. Цӕмӕй Ног азы бӕрӕгбоны сабыр ӕмӕ ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕ ацӕуа, уый нысанӕн нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ кусдзысты фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортажы. Ногазон бӕрӕгбонты мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Ногазон ӕхсӕвы ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлтты хайадисджытӕ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты ӕппӕт кусджытӕ ӕмӕ ма министрады дӕлбаруӕвӕг службӕтӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй 400 адӕймаджы ӕмӕ автотранспорты 36 иуӕджы. Паддзахадон автоинспекци ӕмӕ патрултӕ дӕр ногазон бӕрӕгбонты ӕппынӕдзухӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕндзысты фӕтыхджындӕргонд режимӕй. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ техникон фӕрӕзтӕ ӕмӕ службӕйон фӕдагурӕн куыйты фӕрцы оперативон-техникон сгӕрст бакӕндзысты ногазон мадзӕлттӕ уагъд кӕм цӕуой, уыцы бынӕттӕм. В данных мероприятиях будут участвовать усиленные наряды милиции, будут произведены инженерно-саперные разведки в местах проведения массовых мероприятий. Также будут с 8 часов вечера выставлены усиленные патрульные экипажи, которые будут патрулировать как районы города, так и всю территорию республики. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд кӕм цӕуой, уыцы бынӕттӕм адӕмӕн бацӕуӕн уыдзӕн контролон уадзӕн пункты уылтыл. Что касается пресечения противоправных действий, также будут усилены у нас стационарные посты ГИБДД в целях недопущения проезда и использования автотранспорта в корыстных целях. Также у нас предусмотрено мероприятие по охране объектов государственного значения, там здания, жизнеобеспечения и учреждения. Они тоже у нас будут взяты под усиленный режим охраны. Ацы централон уынгтӕ ӕхгӕд не рцӕудзысты автотранспорты змӕлдӕн. Что касается проведения мероприятий, значит, у нас в связи с ограничительных мероприятий по поводу вот, COVID-19 у нас в республике ограниченные мероприятия, на центральной площади у нас не будут проведены новогодние мероприятия, так что центральная площадь у нас не будет перекрыта в новогоднюю ночь. Но у нас на центральной площади будут стоять усиленные патрули по охране общественного порядка. Афтӕ ма мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ рейдтӕ уадзынц ногазон бӕрӕгбонты ӕхсӕнгарзӕй ма пайда кӕныны ныхмӕ. Ахӕм факттӕ куы рабӕрӕг уой, уӕд ӕхсӕнгарзы хицауӕн ист ӕрцӕудзӕн йӕ лицензи ӕхсӕнгарз дарыны фӕдыл. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ма фӕдзӕхсынц амалиуӕггӕнджыты пиротехникон ӕрмӕджытӕ уӕй кӕныны тыххӕй дӕр. Пользуясь моментом, хочу предупредить граждан города, что в отношении лиц, которые будут у нас производить или же незаконную стрельбу, или же будут заниматься противоправными действиями, в отношении них будут приниматься очень строгие меры в рамках административного кодекса. Они все будут у нас привлекаться к административной ответственности. А если еще побольше, то и к уголовной ответственности за хулиганство, там, с применением огнестрельного оружия. Ногазон бӕрӕгбонты сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕн нозтджынӕй машинӕтӕ скъӕрыны хъуыддагмӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады банысан кодтой, зӕгъгӕ, ист ӕрцӕудзысты ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр, цӕмӕй бӕрӕгбонтӕ ацӕуой ӕнӕ фӕткхалӕн цаутӕй ӕмӕ оперативон уавӕр ма фендыхдӕр кӕнгӕ. Четкъоты Регина, Хъоцты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ног аз дывӕр бӕрӕгбон уыдзӕн нӕ республикӕйы цӕрӕг фараст бинонтӕн, уыдон райстой ног фатерты дӕгъӕлтӕ. Ногарӕзт хӕдзӕртты фатерты дӕгъӕлтӕ лӕвӕрд цӕудзысты ног аз дӕр. Уый фӕдыл у Коцты Зӕринӕйы репортаж. Хорз лӕвар Ног азмӕ. Хуссар Ирыстоны фараст бинонтӕ систы сӕхи фатертӕ амондджын хицӕуттӕ. Ног нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ цалцӕггонд фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты радылӕуджытӕй иуыл тыхстдӕр чи уыд, уыдонӕн. Уыцы нымӕцы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, сахъатджынтӕ, фӕмардӕвджыты бинонтӕ. Уыдон равзӕрст ӕрцыдысты хӕдзӕрттӕ райсынмӕ радылӕуджыты иумиаг номхыгъдӕй. Сӕ царды уавӕртӕ ӕмӕ сын исад кӕй нӕй, уый фӕдыл документаци лӕмбынӕг сахуыр кӕныны фӕстӕ ӕхсӕнадон къамис, кӕцыйы сконды сты парламенты депутаттӕ, барадхъахъхъӕнӕг органтӕ, ӕхсӕнады дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ рахастой фӕндон, цӕмӕй сын лӕвӕрд ӕрцӕуой фатертӕ. Дзыллон информацион фӕрӕзты мыхуыр чи ӕрцыд, уыцы развӕлгъау номхыгъдты уыд 30 бинонты онг. Ног фатерты дӕгъӕлтӕ уыдон райсдзысты ног азы райдианы. Вообще-то должны были получить 28 семей, вот, которые были в публикации в интернете. Но так как не все обновили документы, вот принесли только эти 9 человек до Нового года, мы им выдали уже ключи, и они заселились. Как только другие тоже принесут, им тоже будут выданы ключи. Ног арӕзт бӕстыхӕйтты ацы аз фатертӕ лӕвӕрд ӕрцыд 100 бинонтӕй фылдӕрӕн. Ацы хъуыддаг у президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ, кӕцы ӕхсӕнадон къамис арӕзт ӕрцыд, уый цы стыр куыст бакодта, уый фӕстиуӕг. В этом году жилье получили около 100 семей, даже больше. Были переселены, значит, общежитие СПТУ 131 и Героев 118. Они около 60 семей тоже были переселены на улицу братьев Губаевых. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цыд горӕты ног микрорайонтӕ Мӕскуыйаг, Цӕгаттаг, Хурзӕрины фатертӕ сфидар кӕныны фӕдыл дӕр. Цӕрджытӕн дзӕвгар азты сӕ бон нӕ уыд ордертӕ райсын, фӕлӕ ацы фӕдыздӕхӕны ацы аз уыд ӕвӕрццаг тенденци. Все, кто приносит свои документы, мы им, естественно, оформляем, когда у них все в порядке. А так очень много их, но одним разом мы все не можем оформить, вы знаете, какой район московский большой, северный тоже, солнечный. Естественно, так быстро это не происходит. Хуссар Ирыстоны цӕрджыты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Фӕстаг цалдӕр азы сӕдӕгай бинонтӕ систы сӕрмагонд цӕрӕнӕтты хицӕуттӕ. Бирӕты хъуыд кӕйдӕр къуымтӕ ӕххуырсты цӕрын, иуӕй-иутӕ цардысты ӕрдӕгпырх цӕрӕнӕтты. Уыд ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕн ӕппындӕр хӕдзар никуы уыд. Республикӕйы дарддӕр дӕр арӕзт цӕуынц цӕрӕнуӕттӕ. Ныфс ис, йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдон ӕввахс рӕстӕджы ног фатерты дӕгъӕлтӕ кӕй райсдзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд Абон. Уӕззау хабар нӕм ӕрыхъуыст Туркӕй. Йӕ цардӕй ахицӕн Турчы Хуссар Ирыстоны официалон минӕвар Хъаныхъуаты Ремзи. Уый уыд Ирыстоны стыр патриот. Бирӕ сарӕзта Ирыстонимӕ Турчы цӕрӕг ирӕтты бастдзинад сфидар кӕныны тыххӕй. Бирӕ азты дӕргъы архайдта, цӕмӕй туркаг ирӕттӕ зоной сӕ райгуырӕн ӕвзаг ӕмӕ традицитӕ. Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы сырӕзтыл 30 азы кӕй сыххӕст, уый цытӕн Цхинвалы гом ӕрцыд фоторавдыст. Мадзалы хайад райста президент Бибылты Анатолий. Банысангонд ӕрцыд, нӕ бӕстӕтӕ кӕй иу кӕнынц хӕларадон ахастытӕ. Фоторавдыст уагъд ӕрцыд Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн. Куыстыты ӕвдыст ӕрцыдысты республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕ ӕмӕ хъӕздыг цӕмӕй у, уыдӕттӕ. Хуссар Ирыстоны Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы минӕвар Плиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы бӕстӕ у, Хуссар Ирыстонимӕ фыццагдӕр дипломатон ахастытӕ чи сфидар кодта, уыдонӕй сӕ иу. У нас с Приднестровьем не только дипломатические отношения. Очень большую помощь нам оказали представители Приднестровья в ликвидации последствий тяжелой войны 2008 года, когда участвовали в восстановлении объектов в Южной Осетии, в частности в городе Цхинвал. Приднестровье сумело сохранить, а в последние годы нарастить промышленность производства. На передовых участках сейчас работают представители Приднестровья. Долгие и дружественные отношения у нас отмечаются с Южной Осетией. Президент Бибылты Анатолий банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ адӕмты хсӕн хӕларадон ахастытӕ раджы сфидар сты, фӕлӕ ацы хӕлардзинадӕн бындур, хъыгагӕн, ӕрӕвӕрдта хӕст, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы дӕр. Приднестровьейы адӕмӕн Бибылты Анатолий загъта размӕцыды, сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Приднестровская Молдавская Республика защитилась, Приднестровская Молдавская Республика, она не потеряла свою свои экономические возможности, у них прекрасно развита текстильная промышленность, прекрасно развито сельское хозяйство. И, конечно же, весь объем той работы, которую выполняет народ Приднестровья, это может вызывать только уважение. Уважение и гордость. Гордость за наших друзей, за наших братьев. И, наверное, самое главное, что одно из самых главных в любом случае, это то, что нас объединяет одинаковое отношение и любовь к своей истории, к прошлой истории. То, что они проявили действительно мужество, то, что они проявили действительно героизм, когда отстаивали свою независимость, это тоже очевидно, это мы все были свидетелями этому. И я бы хотел в это нелегкое время пожелать народу Приднестровья процветания, я бы хотел пожелать народу Приднестровья мира и благополучия. Мы действительно являемся друзьями, мы действительно являемся братьями, и, конечно, мы это сохраним. Более того, конечно же, будем приумножать. Хуссар Ирыстоны Приднестроваг Молдоваг Республикӕйы официалон минӕварӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Медойты Дмитрий дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕн ис стыр нысаниуӕг, уыдон ӕнгомдӕр кӕнынц нӕ адӕмты. Между нашими министерствами иностранных дел существует прямая связь. Мы встречаемся на разных площадках, в том числе международных. И это есть линия руководства нашей страны, которая Министерство иностранных дел претворяет в жизнь. Что касается истории отношений с Приднестровьем, да, действительно, в 1994 году мы вместе с покойным Знауром Николаевичем Гассиевым посетили впервые по приглашению Министерства иностранных дел Приднестровья Тирасполь. Состоялись плодотворные встречи, переговоры, и вот в результате этих переговоров впоследствии были заключены те договора и соглашения, на основе которых развиваются наши двусторонние отношения. Фоторавдысты равӕрд ӕрцыдысты фӕндзай куысты бӕрц ӕмӕ уагъд цӕудзӕн дыууӕ къуырийы. Отаты Алена, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ног азыл алы адӕймаг дӕр фӕтӕрны хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равгимӕ сӕмбӕлын, алы ӕфсин дӕр цӕттӕ кӕны дзаджджын фынг. Ацы аз хурскӕсӕйнаг къӕлиндармӕ гӕсгӕ галы аз кӕй у, уый хынцгӕйӕ фынгыл фылдӕр цы хъомӕ уа, уый фӕдыл у Гобозты репортаж. Ӕрбалӕугӕ аз у галы аз, гал та хӕры кӕрдӕг ӕмӕ уый рох кӕнын нӕ хъӕуы. Фынгыл ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа бирӕ цъӕхыгтӕ, халсӕрттӕ, цӕхджынтӕ, зокъотӕ. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ фынгыл ӕрмӕст цъӕхыгтӕ ма хъуамӕ уа, фӕлӕ ма кӕсаджы, маргъы, хуыйы фыд дӕр. Уымӕн ӕмӕ гал уарзы бирӕ ӕмӕ адджын бахӕрын. Уый фӕстиуӕгӕн хъӕуы дзаджджын фынг ӕрӕвӕрын. Иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонмӕ ма баззад нымад рӕстӕг ӕмӕ сӕйрагдӕр фарст у ногазон фынгыл цы ӕрӕвӕрӕм, нӕ бинонты цӕмӕй бабуц кӕнӕм ӕмӕ уазджыты дисы цӕмӕй баппарӕм, уый. Бафарстыты фӕстиуӕгӕн фӕбӕрӕг, фынгыл ӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн традицион оливье, ӕртӕ уӕлибых ӕмӕ физонӕг. Как всегда положено, как всегда это три пирога, шашлык, там салаты разные, оливье, все, московский салат, фрукты, овощи, в общем, все. Вот. Задолго вы начали готовиться к Новому году? Ну, где-то 3-4 дня. Я хочу поздравить всех жителей Осетии с наступающим Новым годом и пожелать всем всего самого наилучшего. Ирыстоны ацы бӕрӕгбон фӕнысан кӕнынц зӕрдӕбынӕй, уазӕгуарзонӕй ӕмӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ирон хӕдзары алы хатт дӕр фынгыл ӕрывӕрынц цыхтӕй конд уӕливыхтӕ, уыдон ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уой ӕртӕ. Фӕлӕ банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджы ӕвзонг ӕфсинтӕ кӕй ферох кодтой ацы ӕгъдау ӕмӕ фылдӕр хатт уӕлибыхтӕ сӕхӕдӕг кӕй не скӕнынц, фӕлӕ сӕ бакӕнынц ӕлхӕнгӕ. Ногазон фынгыл ӕрывӕрӕн ис фыдызгъӕл, фӕлӕ не мбӕлы стуры ӕмӕ рӕуӕды фыд ӕрывӕрын. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ дуканиты тӕрхджытӕ семыдзаг сты фыдызгъӕлӕй, куыд хуыйы, маргъы, афтӕ стуры ӕмӕ рӕуӕды фыдӕй дӕр. Бафарстмӕ гӕсгӕ алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрды ис физонӕг саразын. Каждый Новый год на нашем новогоднем столе бывают традиционные новогодние блюда. Это, естественно, оливье, разные салаты, разные сладкие блюда. Три пирога, ну, шашлык. С наступающим Новым годом всех. Всего самого лучшего, счастья, здоровья и, самое главное, исполнения всех желаний. Рох кӕнын не мбӕлы десерт дӕр, гал у адджинагуарзаг. Ног азы символӕн ӕхсызгон уыдзӕн алыхуызон адджинагӕй ацаходын. Ацӕугӕ азы фӕдыл дзургӕйӕ та астрологтӕ уынаффӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, ногазон фынгыл ӕмбӕлы цыхт дӕр ӕрывӕрын, Уӕрӕйы аз афӕндараст кӕныны нысанӕн. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Ацы аз уӕззау уыд куыд дунейы бӕстӕтӕн, афтӕ нӕ республикӕйӕн дӕр. Йӕ сӕйраг аххосаг у коронавирусы пандеми, фӕлӕ уӕддӕр уымӕ ӕнӕкӕсгӕ саразын бирӕ бантыст. Ӕнтыстытимӕ ног азыл ӕмбӕлы Дзауы район. 2002 аз Дзауы районӕн уыд ӕнтыстджын, стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд арӕзтадон процессмӕ. Поселочы центрӕй райдайгӕ суанг хъӕуты онг арӕзт цыдысты социалон нысаниуӕджы объекттӕ. Иууыл сӕйрагдӕр районы цӕрджытӕн сты фӕндӕгты, доны ӕмӕ хидты арӕзтад. Районӕн къухдариуӕгад кӕны Джиоты Андрей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт дӕр арӕзт цыд, цӕмӕй Дзауы районы цӕрджытӕн цы проблемон фарстатӕ ис, уыдон скъуыддзаг цӕуой цырд темптӕй ӕмӕ иу цӕрӕг дӕр ӕнӕхъусдардӕй ма баззайа. Куыд ӕндӕр бӕстӕтыл, афтӕ Дзауы районыл дӕр бандӕвта коронавирусы пандемия. Уӕлдайдӕр та арӕзтадон процессы хӕс кӕныны темптыл. Кусджыты хсӕн уыд рынчынтӕ, фӕлӕ уымӕ нӕкӕсгӕ планмӕ хаст цы объекттӕ ӕрцыд, уыдоныл куыстытӕ фесты рӕстӕгыл. Аз алы хатт дӕр куыд вӕййын байдайы, ӕвӕццӕгӕн, алы ран дӕр афтӕ райдыдта. Нӕ пълӕнттӕ чидӕриддӕр уыцы мӕнӕ нафӕзмӕ сарӕзтаиккам, цы куыстытӕ хъуамӕ бакодтаиккам. Уыдон уыди нӕм бирӕ фӕндӕгтӕ хаст, дӕттӕ рауазын хъӕутӕм дӕр, зӕгъӕм, поселокӕн йӕхи мидӕг дӕр. Поселокӕн йӕхи линия 60-й годы арӕзт у. Мӕ бирӕ рӕтты нал бӕззы. Теделет Синагуры рдыгӕй, приграничный зонӕйы рдыгӕй нӕм адӕм-иу нӕм чалхатты сыдыстӕм, алхатт нын дзырдтой, ахӕм бынат уыди, мӕ цот сӕхимӕ куы ахастой доны сӕрты. Гыццыл-иу къӕвдатӕ куы уыди, машинӕ сӕм нӕ цыди. Мӕ хаудӕттӕ бирӕ куыстытӕ нын уыди, объекты культуры сӕмӕй сремонт кӕнӕм, скъолатӕ. Афтӕ ма аудунӕй райдыдтон. 2002 азы поселочы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд бирӕфатерон хӕдзар ӕмӕ стӕс амондджын бинонтӕ систы ног фатерты хицӕуттӕ. Фӕхуыздӕр сты сӕ царды уавӕртӕ. Фатертӕ сты дыууӕ хатӕнонтӕ. Сырх лентӕ алыг кӕныны ӕмӕ фатерты дӕгъӕлтӕ дӕттыны церемонийы хайад райстой Дзауы районы администрацийы кусджытӕ. Бӕстыхай арӕзт ӕрцыд инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Стыр бузныг нӕ руководствӕн. Ӕз мӕ иуылдӕр уизӕуы адӕм иуылдӕр зӕгъджысты мӕ зӕгъы иу агъуыст дӕр. Афтӕ куы зӕгъӕм, сӕрӕнуат. Не рцыди 91 годы фӕстӕмӕ рӕстмӕ. 91 годы алчидӕр ӕй зоны, поселок нӕхъӕнӕй уыди пырх, ахӕм хӕзарджын уыди ма ивӕрзти. Кӕнӕ ахӕм хӕзар, ахӕм бинонтӕ нӕ уыди ма ма бахъыгдард уыдаиккой, кӕнӕ цыдӕр. Ма 91 годӕй фароны июнг фыццаг сӕрӕнуат ӕрцыди арӕзт. Стӕс квартирӕйы вӕдджан адӕмӕн йӕ фылдӕр хай разы стыр ус адӕммӕ сӕгӕй дӕр ахӕм адӕм уыдысты, ӕмӕ уыдон сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ никуы сарӕзтаиккой. Уый тыххӕй нӕ кӕнӕ кусгӕ кусын сӕ бон нӕу, кӕнӕ цыдӕр. Ну, ахӕм таджимӕ херын цалдӕр сывӕллонмӕ иунӕгӕй кусы, мызд исы. Куыд сарадджын, уый никуы сарадджын ахӕм адӕймаг йӕхицӕн хӕдзар. Мӕ сывӕллӕттӕ та тӕригъӕд сты. Дзауы районы хӕдзар райсынмӕ нырма рады лӕууы бирӕ адӕм. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ уыдонӕн сӕ проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн поселочы ма инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы ног дыууӕ бирӕфатерон бӕстыхайы арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой, уыдон эксплуатацимӕ лӕвӕрд куы рцӕуой, уӕд. Районы фӕстиуӕгджын уыд культурон ӕмӕ спортивон цард дӕр. Дзауы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй ӕмбӕлон хъусдард здӕхт цӕуы фӕсивӕды размӕцыды хъуыддагыл бакусынмӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны дӕр ис ӕнтыстджын къахдзӕфтӕ. Фӕсивӕд спортыл фӕцырын кӕныны нысанӕн арӕзт ӕрцыд нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм спортивон зал, кӕцыйӕ пайда кӕндзысты ӕрмӕст ахуыргӕнинӕгтӕ нӕ, фӕлӕ поселочы цӕрджытӕ дӕр. Ам ма ис дыууӕ дарӕсивӕн хатӕны, хинайӕнтӕ ӕмӕ санузел, афтӕ ма баскетболӕй, волейболӕй ӕмӕ мини-футболӕй хъазӕн фӕзуӕттӕ дӕр. Мы обратились за оборудованием, за оборудование над. Мӕнӕн президент рахизӕн кодта фӕрӕзтӕ, январы нын уыцы фӕрӕзтӕ хъуамӕ радтой. Я надеюсь, что выходнойты фӕстӕ ашы пандемия дӕр цъус ӕрхауджын йӕ бынмӕ ӕрсӕуджын, уыйбӕрц рынчынтӕ нӕм кӕд нал уаид, ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ахуыр куы райдайой, уӕд уже заниматься кӕнджысты уым. Ацы аз ма Дзауы поселочы уагъд ӕрцыд турнир мини-футболӕй. Ерыстӕ уагъд фӕцӕуынц ӕрвылаз дӕр, уымӕ гӕсгӕ йӕм командӕтӕ сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц сӕрмагондӕй. Стыр спортивон бӕрӕгбон уагъд ӕрцыд Дзауы районы Цъоны хъӕуы, кӕцы ӕрӕмбырд кодта зымӕгон спорты хуызтӕ уарзӕг адӕмы. Турнир фыццаг хатт уагъд ӕрцыд хистӕр кары адӕмы хсӕн. Хайад дзы райстой 31 спортсмены. Уыдон уыдысты куыд республикӕйы районтӕй, афтӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕ дӕр. Дзауы астӕуккаг скъолайы кафты къорд «Скиф» июлы мӕйы ӕхсӕнадӕмон конкурсы бацахста призон бынат. Ӕвзонг артисты схорзӕхджын кодта ӕмӕ сын дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей. Дзауы районы администрацийы хъӕппӕрисӕй ма ацы аз расидт ӕрцыд конкурс районӕн герб равзарыны ӕмӕ снысан кӕныны нысанӕн. Конкурс фӕуыдзӕн 2021-ӕм азы марты мӕйы ӕмӕ уӕд фӕбӕрӕг уыдзӕн, районӕн цавӕр герб фидар ӕрцӕудзӕн, уый. Коронавирусы пандемиямӕ ӕнӕкӕсгӕ республикӕ нысаниуӕгджын бонтӕ Дзауы районы дӕр куыд ӕрвылаз, афтӕ та ацы аз дӕр банысангонд ӕрцыдысты цытджын ӕгъдауӕй. Дзауы районы администрацийы кусӕг Джиоты Андрей сӕргълӕудӕй ӕмӕ хуымӕтӕджы цӕрджытӕ кады ӕмӕ мысӕн аллейӕйы иу ӕмӕ реалӕугӕ ссарынц Дзауы поселочы миффарасты 95-ӕм азы зӕххӕнкъуысты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Афтӕ ма 2010-ӕм азы хӕсты рӕстӕджы сӕрибардзинадыл тохгӕнгӕ чи фӕмард, уыдон номыл дӕр ӕвӕрд ӕрцӕуынц дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ. Дидинтӕ ма вӕрд ӕрцыд районы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цы цырттӕ ис, уыдон раздӕр. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайад бацӕттӕ кодта бӕрӕгбонон концерт, фӕлӕ дунейы коронавирус кӕй апарахат, уый аххосагӕн концерт уагъд ӕрцыд ӕнӕ сценӕмӕ кӕсджытӕй. Районы цӕрджытӕ хъӕлдзӕгӕй банысан кодтой нӕ республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны бон дӕр. Хъӕууон хӕдзарады фадыджы дӕр баконд ӕрцыд ӕвӕрццаг куыст, хъӕздыгмӕ фадат дӕтты экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг продукци райсынӕн. Уымӕн ӕвдисӕн Хуыцъейы хъӕуы цы картоф тыд ӕрцыд, уый ӕмӕ фермерон хӕдзарӕдты райрӕзт. Алчидӕр ӕй зоны, ӕмӕ Жауйӕ рӕстӕджы дӕр уыди именно животноводческий район. Зойгӕ дӕр нӕм алчидӕр кӕны, афтӕ куы зӕгъӕм, фӕлӕ животноводческий район уыди, ис нӕм фермерский хозяйствотӕ дӕр, ахӕмтӕ дӕр нӕм ис фермерский хозяйствотӕ, ӕмӕ сӕ фӕнды ноджыдӕр расширяться кӕной. Сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ молодой лӕппутӕ дӕр нӕм и, мӕнӕ Хъосты лӕппуты кой дӕр ракӕнджӕн, донтобеттӕгтӕ сты, уже сӕм 70-ӕй фылдӕр стуртӕй. Ноджы сӕ фылдӕрӕй фылдӕр кӕнынч, ахӕмтӕ дӕр нӕм бирӕ и, Эдесырдыгӕй дӕр нӕм и, уышы кӕмтты, Цъонырдыгӕй нӕм ис, Жау нӕм йӕхи мидӕг дӕр ис. Мӕ животноводство цъусгай-цъусгай развиваться кӕны. Сейчас администрация без привлечения никаких финансовых средств от государства, администрация йӕхӕдӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зиуы раздӕр куыд кодтой, афтӕ картоф байтыдтам. Взӕр нӕ уыди систамджы. Можно показать, средний показатель радта. Вопрос та раттын байдайын чуш картоф там швешима дам шасых бахарши. Нел нишел бахарши хишодых хол. Уым уыди нӕхи фыдӕбон, сельхозуправлениейы фыдӕбон, Жауы районы администрацийы, мӕ администрацийы кусджыты фыдӕбон. В том числе сельсоветты дӕр нӕм фӕкастысты иуылдӕр сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ. Чи нӕ уборка кодта, уыдонӕн дӕр джы фӕхай кодтам. Радтам джы больницатӕн джы радтам, Чъребайы больницамӕ дӕр джаластам, пансионатмӕ джаластам, заботамӕ джаластам, идмӕ джаластам, реабилитационный центр Надеждамӕ арвыстам джы. То есть мӕнӕ хашы тӕккӕ ӕвзӕр рӕстӕг куы уыди, уӕд, зӕгъын, нӕхи мидӕг дӕр фӕрсгӕ дӕр сӕ нӕ бакодтам, хъӕуы сӕ нӕ сӕ хъӕуы, арвыстам сын сӕ, зӕгъын, ма фӕтыхсой. Абоны онг дӕр чидӕриддӕр жителтӕ собращаться кодтой, мӕнӕ сагӕй нуждающийтӕ чи, уыдонӕн джы рсыди дӕттер. Бӕргӕ бирӕтӕ куы радтаиккам, фӕлӕ хӕжарӕн голлаг дӕттер рсыди. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ дӕр ацы азы пъланмӕ гӕсгӕ цы куыстытӕ хъуамӕ сӕххӕст кодтаиккой, уыдон ӕххӕст ӕрцыдысты 100%-ӕй. Азы райдианӕй кӕддӕриддӕр байдайы мидхафынӕй. Мӕнӕн фыццаг дыууӕ мӕй, мӕ ма даже ӕртыккаг мӕй дӕр бахон байдайынц ӕвсы куыстытӕ. Нӕхи техникӕ кусын байдӕм, мӕ кӕд тыхсинот фӕзынын байда куыст рӕстӕджы уӕд районы техникӕтӕм дӕр кӕддӕр фӕжурын байдӕм, ӕндӕр гӕнӕнджы нӕ вӕййын байдӕм. Цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады ӕвзонг къухдариуӕггӕнӕг Цхуырбаты Тамерланы сӕргълӕудӕй районы къорд хъӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ, уагъд сӕм ӕрцыд нуазыны дон, цалцӕг ӕрцыдысты хидтӕ. 2010-ӕм азы скъуыддзаг ӕрцыд Сохты хъӕуы бирӕазон проблемӕ. Районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ бакодтой цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кодтой ӕмӕ йыл ныккалдтой хуар. Сохты хъӕумӕ сарӕзтам Хъемултӕ Сохтӕм. Хъемултӕ Сохты фӕндаг дӕр дзӕбӕх арӕзт нын ссыди, ма уымӕ гӕсгӕ техникӕ уым кӕй уыдысты, уый тыххӕй Мосхоромӕ дӕр бадзӕбӕх кодтам фӕндаг, уый уже нӕхи фӕрӕзтӕй зыгӕхой. Ма Кутатумӕ дӕр сарӕзтам фӕндаг. Уыдонӕн планы нӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ сдзӕбӕх кодтам. Цӕмӕн техникӕ ралас-балас ма хъуыдаид. Курсы дӕр техникӕ уым кӕй уыдысты, уымӕ гӕсгӕ Жормӕ ӕрвыстам техникӕ, Жоры фӕндагыл техникӕ ӕрвыстам, цӕмӕй йӕ сфӕтӕн кодтаиккой ӕмӕ кӕд аци бон ӕрцыди, уӕддӕр ӕй нӕхи хъуыды, нӕхи фӕндмӕ гӕсгӕ афтӕ рахастам ӕмӕ нӕхи сутӕй бадзӕбӕх кодтам. Техниконын кӕм фӕмбойдон, чум окастӕ кӕнын бойдам, ӕмӕ нӕ бон баххуыс кӕнын кӕм фӕй, уым сӕм фӕкӕсын бойдам. Там Сӕриттаты сӕрджытӕ Шолдароз хатыдысты администрациомӕ дӕр, цӕмӕй сӕ фӕндаг арӕзт ӕрцыдаид фылдӕр сты Богота. Мӕ нын планы сӕвӕрдтой, мӕ уымӕ гӕсгӕ мах техникӕ скодтам, фӕндаг дзӕбӕх сарӕзтам, доны хӕтӕлтӕ кӕм хъуыди, уым дӕр сӕ бадзӕбӕх кодтам, нӕ тыхы куыд уыдис мӕ куыд домдтой гӕххӕттытӕ, афтӕ. Фӕндагмӕ цалцӕг ӕрцыд Ниняйы хъӕумӕ дӕр. Ацы хъӕумӕ фӕндаг саразыны фӕстӕ та районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады техникӕ раконд ӕрцыд Жрия, Ногхъӕу, Къуылыхты хъӕу ӕмӕ Андисы хъӕутӕм цы фӕндаг цӕуы, уырдӕм. Иуыл зындӕр, бӕрзонддӕр нын уыдис Уонел-Кушеты фӕндаг. Уонел-Кушеты фӕндаг дӕр зынзинад уый уыдис, мӕджы иу машинӕ дӕр уыди зынссӕуӕн. Мӕджы нӕ бон кӕм уыдис, уымӕй фӕтӕндӕр акодтам, цӕмӕй дыууӕ машинӕ кӕрӕдзи ныхмӕ куы фӕуой, уӕд чы зынзинад ма уа. Дзауы районы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдонӕй иуыл егъаудӕртӕй сӕ иу уыд Гуфтӕ-Къуайсамӕ фӕндаг. Куыстытӕ ххӕст кодта паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой. Ацы куыстуатӕн стыр ӕххуыс бакодта Дзауы районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарад дӕр. Фӕкастысты сӕм куыд техникӕ, афтӕ кусджытӕй дӕр ӕмӕ уый та бирӕ бӕрцӕй бандӕвта фӕндаг афоныл эксплуатацимӕ раттыны хъуыддагыл. Рывнӕлдтам, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ нӕвиходуйтӕй дӕр акуыстам, ма куыд ӕмбӕлди, афтӕ срокты сӕххӕст кодтам. Срокӕй раздӕрӕй сыздӕхт кодтам. Егъау куыст цӕуы Кировы хъӕмӕ ног хиды арӕзтадыл дӕр. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй цалцӕг ӕрцыд Чысыл Гуфта, Моргу ӕмӕ Барсы хъӕуты районы центримӕ чи иу кӕны, уыцы хид. Хид нын уыди Гуфтайы, уым та нын уыдис гыццыл Гуфтамӕ. Хъӕдын уыди хидӕн йӕ бын. Мӕджы ӕвзӕр сырӕзти сӕрджытӕн дӕр, мӕджы гыццыл машинӕтӕ дӕр хизӕнч уыдонӕн дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ районы хистӕр загъта, цӕмӕй йӕ ӕфсӕйнаг листытӕй саразӕм, сарӕзтам. Куыд ӕмбӕлди, сметамӕ гӕсгӕ документтӕм афтӕ арӕзт ӕрцыди. Стыр Гуфтайы та нын ис зӕронд хид. Мӕ уымӕн та сарӕзтам рухсы освещение, ссыгъдӕг ӕй кодтам. Мӕджы цӕмӕй молы змӕстаиккой, афтӕ сӕрдиуӕй нӕ змӕстой, тыхӕджы воротъотӕ дӕр вӕрд ӕрцыди, хистӕр куы загъта, уымӕ гӕсгӕ. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадмӕ арӕх бахатынц районы цӕрджытӕ хисӕрмагонд куыстыты нысанӕн сӕ техникӕ кӕй фӕхъӕуы, уый нысанӕн. Цхуырбаты Тамерлан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ иунӕг цӕрӕджы куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы. Техникӕ цы лӕвӕрд ӕрцӕуы ӕнӕаргъӕй ӕмӕ адӕм сӕ куыст бакӕнынц сӕхи тыхтӕй. Уымӕй уӕлдай ма районы ӕххуысхъуаг бинонтӕй цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарадмӕ чи бахаты, уыдонӕн дӕр ӕрцӕуы ӕмбӕлон ӕххуыс. Ацы аз цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ бафснайдтой ӕрдзмӕ уӕлӕнгай ахаст дарыны фӕстиуӕгӕн ӕнӕмбӕлон бынӕтты чи сырӕзт, ахӕм ӕртӕ бырондоны. 2012 азы арӕзт ӕрцыд Хуыцъийӕ Мугутмӕйы фӕндаг дӕр, ныккалдтой йыл хуыр. Куыстытӕ фесты цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ фӕндагыл цӕуынц ӕдӕрсгӕ. Хуыцъи църуйы нын стыр фӕрӕзтӕ нӕ уыди, фӕлӕ нын фӕрӕзтӕ шы фаг кодтой шы бынатӕн. Ӕвшы ӕвзӕрдӕр бынат равзӕрстам мауал, ӕвшы бынат сарӕзтам. Бирӕ афтӕ зӕгъын байдайы фӕндагдон хъуамӕ саразой, фӕлӕ махӕн вӕййын байдайынц ӕхсай фӕрӕзтӕм гӕсгӕ. Мӕджы ӕвзӕрдӕр уавӕр кӕм уыди, уымӕй сарӕзтам мӕ афӕтӕн кодтам. Ацы аз скъуыддзаг ӕрцыд Синагур ӕмӕ Теделеты хъӕуы цӕрджыты куырдиат дӕр. Цалцӕг ӕрцыд Синагуры хъӕуы сӕйраг фӕндаг, афтӕ ма Теделеты хъӕумӕ хид дӕр. Фӕндаг сарӕзтам Синагурӕй Теделетмӕ дӕр, мӕ Жалобетӕй Синагурмӕ дӕр. Мӕ мӕнӕн Теделеты хуылфы хаст уыди хид дӕр. Уыцы хид дӕр арӕзт ӕрцыди, фӕндаг дӕр у арӕзт, уже сӕ ирвӕзгӕ дӕр фӕкодтам, нӕ техникӕ дӕр раластам. Фӕндагмӕ бадзӕбӕх кодтам Дӕллаг Тундубетӕй Уӕллаг Тундубетмӕ. Мӕ Жрияйӕ Ногхъӕумӕ. Поселочы цалдӕр уынджы ивд ӕрцыдысты зӕххы бын централон коммуникацитӕ. Районы коммуналон службӕтӕ раивтой Аланты ӕмӕ Зоя Космодемьянская уынгыл доны ӕмӕ канализацийы хызӕгтӕ. Ахӕм куыстытӕ ма ххӕст ӕрцыдысты Хуыцъейы хъӕуы дӕр. Поселокы ӕвзӕрдӕр хӕтӕлтӕ кӕм уыди, уыдон снысан кодтой. Мӕ сын гӕххӕттытӕ арӕзт куыд ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ арӕзт цӕуынц. Ӕртӕроны хаст уыдысты доны хӕтӕлтӕ арӕзт ӕрцыдис Гуфтайы. Гуфтайы сӕ доны линия рогӕй арӕзт нӕ уыдис, мӕджы шы бынат уыди ӕвзӕр хӕм сӕвӕрдтам йӕ диаметр 63 ахӕм труба. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ нын афтӕ хаст уыди мӕ афтӕ сарӕзтам. Мӕ рауадысты ӕрдӕг километрмӕ ввахс. Поселочы центрмӕ конд ӕрцыдысты хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Дзауы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ма сцалцӕг кодтой Хуыцъейы хъӕууон администрацийы бӕстыхай. Кусджытӕ раивтой агъуыст, байсӕрстой систӕ, сахуырстой хатӕнты цартӕ дӕр, сӕвӕрдтой ламинат ӕмӕ плиткӕ. Ацы аз ма Дзауы районы цалдӕр хъӕумӕ уагъд ӕрцыд нуазыны дон. Уӕлдӕр ранымайгӕ объекттӕ Дзауы районы администраци бахаста ӕнӕмӕнгӕй дӕр саразын кӕй хъӕуы, уыцы фӕндӕгты номхыгъдмӕ, банысан кодта районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады хистӕр Цхуырбаты Тамерлан. Фидарӕй зӕгъӕн ис, ӕмӕ 2010 аз Дзауы районӕн кӕй уыд ӕнтыстджын алы фӕдыздӕхӕны дӕр. Дзауы районы къухдариуӕгад йӕ разы сӕвӕрдта хӕс, цӕмӕй районы цы проблемон фарстатӕ ис, уыдон цадӕггай скъуыддзаг ӕрцӕуой. Приоритетон у алы хъӕуы цӕрӕгӕн дӕр цӕрынӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразын. 2010 азы саразын цы нӕ бантыст, уыдоныл дарддӕр кусыцы 2021 азы. Ног азы размӕ та мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ тагъд ӕрхӕццӕ кӕны ног аз. Мӕ чидӕриддӕр адӕм фӕрыстысты, чидӕриддӕр адӕм зиӕнтты дӕр нӕм хъыгагӕн бирӕ ӕрцыди. Уыдоныл хосаз ног аз дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй сфембӕла. Бӕргӕ ӕд никуы вӕййы, зиан хорзӕн никуы вӕййы, фӕлӕ-иу афтӕ цы зӕгъой, мӕнӕ ныл ног аз фембӕлди, мӕ ногӕй нӕ сӕрд цӕуы, мӕнӕн дзӕбӕхӕй дзӕбӕхдӕр кӕны. Ӕви амонд сын Хуыцау раттӕд. Кӕстӕртӕн дзӕбӕх чи уыдонӕн та дзӕбӕхӕй дзӕбӕхдӕр сӕтмӕ ног азӕй не ппӕт дӕр хорзӕхджын уӕм. Хочу поздравить всех жителей Республики Южная Осетия с наступающим Новым годом, чтобы каждый год встречали с более яркими, более благополучными, более позитивными моментами. Хочу выразить слова благодарности в первую очередь руководству, всем сотрудникам жилищно-коммунального хозяйства, которые, несмотря на ситуацию во всем мире, работали и без выходных. Особо отличившиеся работники будут награждены почетными грамотами и денежными премиями. Кокойты Анжела, Тъехты Джони, Тедеты Ляна, Ирина Гогинова, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль сӕрмагондӕй ацы цаутыл афӕлгӕстӕн. Знауыры районы дӕр стыр хъусдард здӕхт ӕрцыд фӕндӕгты арӕзтадмӕ, цалцӕг ӕрцыдысты 10 фӕндаджы. Фӕлӕ ӕрмӕст уыдон не ркодтой ӕмбӕлон уагмӕ, фӕлӕ ма сын бантыст ӕндӕр фӕндӕгты дӕр сцалцӕг кӕнын. Ацы аз нӕ республикӕйы цӕрджытӕн дӕр уӕззау уыд коронавирусы инфекцийы фӕстиуӕгӕн, фӕлӕ алыхуызон мадзӕлттӕ райсгӕйӕ нӕ бон ссис низы ныхмӕ фӕлӕууын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вирус кӕй апарахат, уый бандӕвта арӕзтадон куыстытыл дӕр. Объекты куыст рӕстӕгмӕ ныкъуылымпы. Ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕйӕ, уӕддӕр бантыст куыст адарддӕр кӕнын. Зӕгъӕм, Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн бантыст сӕ разылӕууӕг хӕстӕй, ома 2020 азы нывӕзтмӕ хаст цы мадзӕлттӕ ӕрцыд, уыдоны ппӕт гуырахстӕй сыххӕст кӕнын. Нывӕзтмӕ хаст уыд 11 фӕндаджы арӕзтад, фӕлӕ ма уыдонӕй дарддӕр районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕн бантыст ноджыдӕр 5 фӕндаг сцалцӕг кӕнын. Фӕндӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты Фарныхъӕу, Цъигълат, Бехъмар, Цъорбис, Хъорнис, Схлит, Принеу, Дзагъина, Тигъо ӕмӕ ӕндӕр хъӕутӕм. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цыд районы хъӕуты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны фӕдыл дӕр. Ацы фӕдыздӕхты дӕр баконд ӕрцыд дзӕвгар куыст. Цалдӕр азмӕ мит не рардимӕ бирӕ дӕттӕ басур сты, тынг бирӕ дӕттӕ. Мӕнӕн планы сыдӕттӕ арӕзтыдтӕ уыди, уыдон сарӕзтам, аххӕссыдыстӕм сын, ма ноджы ӕндӕр дӕттӕ дӕр сарӕзтам, дополнительно нӕхи фӕрӕзтӕй ма сарӕзтам, фӕлӕ хъыгагӕн проблема афтӕ стыр у, нӕма кӕронмӕ не ххӕссӕм абоны бон. Хъуыды кӕнӕм, сӕмӕ иннӕ аз дӕр доны хъуыддагмӕ тынгдӕр бафтӕм нӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ саразӕм. Ацы аз дӕттӕ сарӕзтам 11 хъӕуы, ӕртӕ хъӕуы сарӕзтам Буренитӕ. Хӕссӕм доны хъуыддӕгтыл, мӕнӕн планмӕ гӕсгӕ ссыди запланировани, уыдон сарӕзтам. Уымӕй дарддӕр ма сарӕзтам нӕ центральный водоводы приемник дӕр нын уыди аразинаг. Бухары ком Знауыр бафтыдтам ма сӕ приемникыл, иумӕ ма ноджы иу ахӕм бафтыдтам мӕ фӕхуыздӕр кодтам. Инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты ма Знауыры поселочы арӕзт цӕуы 80-фатерон цӕрӕн хӕдзар дӕр. Ацы хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн районы цӕрджытӕй йӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын кӕмӕн хъӕуы, уыдоныл. Ныридӕгӕн аразджытӕн бантыст ӕртӕуӕладзыгон бӕстыхайы систӕ самайын. Ӕввахс рӕстӕджы рывналдзысты йӕ агъуысты ӕмбӕрзынмӕ. Нывӕзтмӕ гӕсгӕ фатертӕ уыдзысты 2 ӕмӕ 3 хатӕнонтӕ. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ма ноджыдӕр арӕзт ӕрцӕудзӕн иу ахӕм цӕрӕн хӕдзар. Уымӕй размӕ районы цӕрджытӕй мӕгуырау уавӕрты чи цард, йе та дзӕвгар рӕстӕг хӕдзар кӕмӕн нӕ уыд, ахӕм бинонтӕн лӕвӕрд ӕрцыд ног фатертӕ. Знауыры районы цӕрӕн хӕдзӕртты арӕзтады фарст ис районы администрацийы хъусдарды бын. Ацы аз ноджы райдыдтой аразын иу 18 квартирный хӕдзар. Ам уже уыдженис 6 квартира џиуџени трехкомнатните ме, 12 квартирата двухкомнатните. Арах цен башам бойдам, строителтен бакасынцен бойдам, нақусцен бадарм бойдам ме. Цен план мегеске кудуи сроктам геске афтацен кудин бел афта шаса куст мезен қалм нугазы астевтем аш ине хажар дерҷини шатте. Тинг хурзу аш хажар тахабарт хема исадам кадун шагай дар тахстисты рагай жирттам ма غير ما نشغل تكتا رازن سوسكا دوسكا رازما شدت این ناز ما قاوه می خجر نوج инвестиционный программа геска райдауна разын фәлә менә бынтур раҗы президент куд зохт афтамай куды кәнәм зәгә аш хәжардан кәшманын иси запланировани зәгә может там сельский администрация тыл саразам да бустим беш мара кәнә гискмә хәүш оттаг фәдлез жил комиссиям бахас кутту шәмәй базуну шасадам леум кешадам шагедер нуждаться кәненч мә президент дер информация рабта мә куд хыздар офта шәмәй саразам. Знауыры районы электросети хайады кусджытӕ дӕр бакодтой дзӕвгар куыст. Уыдон ацы аз ӕппӕт тыхтӕй дӕр архайдтой Нагутнийы хосгӕнӕндон Ныфсы электроэнергийӕ сифтонг кӕныныл. Ацы санаторимӕ ӕрвылаз дӕр се нӕниздзинад фӕхуыздӕр кӕнынмӕ фӕцӕуынц ӕрмӕст нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Хосгӕнӕндон архайы 2 азӕй фылдӕр, фӕлӕ йӕм ныры онг дӕр уагъд нӕй электроэнергийы хахх. Ныр ацы проблемӕ скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн ӕмӕ хосгӕнӕндоны къухдариуӕгадӕн фадат уыдзӕн нырыккон фадӕттӕм гӕсгӕ хос кӕнынӕн. Районы ма уагъд ӕрцыд бирӕ культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ дӕр. Уыдоны хсӕн Ученик года, ӕрвылазон турнир футболӕй, сбортӕ дзюдойӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Конкурс Ученик года уагъд ӕрцыд 6-ӕм хатт. Ацы конкурс ахъаз кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладӕн. Ам рабӕрӕг вӕййынц хуыздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ бӕллынц ахуыры бӕрзӕндтӕм схизынмӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Футболӕй цы турнир уагъд ӕрцыд, уым хайад райстой 8 командӕйы. Фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Республикӕйы сырӕзтыл 30 азы сыххӕсты цытӕн Знауыры районы фыццаг хатт уагъд ӕрцыд бӕхты дугъ. Уым хайад райстой ӕрмӕст бынӕттон цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр районты минӕвӕрттӕ дӕр. Ерысты уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕй, финансон фӕрӕзтӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн ныридӕгӕн цӕттӕ у ног 2021 азы нывӕзт дӕр. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ районы администрацийы къухдариуӕгад дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн цӕрджыты цардуавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Цхинвалы районы дӕр куыст цыд цӕрджыты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Цалцӕг цыдысты фӕндӕгтӕ, скъуыддзаг цыд нуазыны доны проблемӕ дӕр, уагъд цыдысты ахуырадон, культурон ӕмӕ спортивон мадзӕлттӕ. Ацӕугӕ 2002 азы ӕппӕт дунейӕн уыд уӕззау дунейыл сыстгӕниз стыр зиӕнттӕ ӕрхаста бирӕ бӕстӕтӕн, уыдоны хсӕн Хуссар Ирыстон дӕр. Пандемийӕйы фӕдыл карантин бирӕ куыстуӕттӕ фӕкъуыхцы кодта, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ арӕзт бирӕ ӕрцыд. Цхинвалы районы къухдариуӕгад дӕр сыххӕст кодта афӕдзы дӕргъы сӕм цы нывӕзтытӕ уыд, уыдоны фылдӕр хай. Сӕйрагдӕр дон ӕмӕ фӕндӕгтӕ ифтонг ӕрцыдысты бирӕ хъӕутӕ. Районы администрацийы сӕргълӕууӕг нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ нывӕзтытӕ иуыл ӕххӕст не рцыдысты, фӕлӕ сын ӕнтыстытӕ ис. Куыд ӕй зонут, ацы аз ссӕдзӕм аз тынг уӕззау аз уыд ӕрмӕст Ирыстонӕн нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн миры мидӕг. Мӕ Ирыстоныл дӕр банкъардта, цъус нӕ, фӕлӕ тынг. Фӕлӕ нӕ бон цы уыдис, уымӕй уӕлдайджынтӕй ноджы фезмӕлыдыстӕм ӕмӕ бакуыстам. ЖКХ-йы фӕрцы тынг бирӕ куыст ӕрцыди. Хотя ЖКХ-йӕн нӕ хистӕр иумӕ ӕрдӕг рынчын уыди, афтӕ сӕ куыстытӕ сӕ 80% уыдысты иуылдӕр рынчынмӕ. Мӕй минимум мӕй кодтам лӕугӕ, иу кълам дӕр ницы бакуыстам. Стӕй мӕ фӕндӕгтӕ ӕхгӕд куыд уый дӕр алчидӕр уыдта, кӕм цӕуы, ну тыхстыстӕм материалтӕй. Фӕлӕ нын бантысти тынг бирӕ. Мамытаты Вахтангы ныхӕстӕм гӕсгӕ хорз сӕ хӕстӕ сыххӕст кодтой администрацийы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты кусджытӕ дӕр. Медицинон хаххыл куыст ацыдис мӕнӕн алы бон дӕр мӕм уыди информацийӕ Тыбылты Таняйӕ, нӕ райздравы отделы хистӕрӕй. Алы бон дӕр кӕрӕдзимӕ дзырдтам, алы бон дӕр нын уыди связь, цар рынчын и, куыд. Мӕ сӕ баззадтӕн тынг райгондӕй, тынг райгондӕй. Стӕй нӕм рынчынтӕ дӕр иннӕ рӕтты куыд уыди, мах район афтӕ нӕ уыди. Хуыцауы фӕрцы ма сӕ фӕцӕсты кӕнӕм. Ирыстон иуылдӕр дзӕбӕх уӕд, тынг дзӕбӕх. Мӕ хсӕвӕй бонӕй змӕлыдысты медсестрайӕн дӕр, дохтурӕй, йӕхӕдӕг дӕр Таня ӕмӕ медсестратӕ дӕр. Хистӕр йӕхӕдӕг куы нӕ змӕла, уӕд ӕм иннӕтӕ куы кӕсой, уыдон дӕр ирон бадынц. Мӕ именно Таня у ахӕм адӕймаг мӕ змӕлыди тынг. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, низтӕй хызт уӕд иуылдӕр. Нӕ культура бакуыстой тынг дзӕбӕх ахсджиаг цыдӕртӕ. Иу уалӕ Мацхуарийы дзуар, крепость Мацхуарийы дзуары фарсмӕ цы крепость уым кӕй асхӕбизын скодтой, культура кӕй ас диссаг цыдӕртӕ равдыстой. Фыццаг уый, мӕ Джеры дзуары бын кӕй ас мероприятие сарӕзтам. Гаглойты Рустикӕни куыстимӕ иуылдӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ тынг рӕсугъд программӕ сарӕзтой ӕмӕ тынг рӕсугъд рацыдис. Арцеуы хъӕуы арӕзт ӕрцыд фӕндӕгтӕ. Хъӕуы банысан кӕнын ӕмӕ Арцеуы цӕрджытӕ рагӕй фӕстӕмӕ тыхсынц, дон сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕй. Ныр ацы проблемӕ дӕр иуварсгонд ӕрцыд. Ацы хъӕуы стӕй Громы цӕрджытӕ дӕр сӕрдӕй зымӕгӕй автобусмӕ лӕууыдысты уынгы, хур уа мит ӕви къӕвда. Ныр дыууӕ хъӕуы дӕр ӕвӕрд ӕрцыд уромӕн бынӕттӕ, ома агъуыстытӕ. Громы дӕр ацы аз бирӕ ӕрцыд арӕзт цалцӕггонд капиталонӕй ӕрцыд сӕ медицинон амбулатори. Хъӕуы скъолайы нӕ уыд хъармгӕнӕн системӕ, архайдтой суджы пецтӕй. Ныр дзы ӕвӕрд ӕрцыд трансформатор ӕмӕ сӕм фӕзынд хъармгӕнӕн системӕ. Районы фылдӕр хъӕуты ӕфснайд ӕрцыдысты брондӕттӕ. Сатихъары дӕр цалцӕггонд ӕрцыд медицинон пункт ӕмӕ хъӕууон клуб. Арӕзт ма дзы ӕрцыд чысыл фӕндаг. Куыд зонӕм, афтӕмӕй бирӕ хъӕуты цӕрджыты нымӕц бӕрӕг фӕкъаддӕр ӕмӕ хъӕддаг сырдтӕ райдыдтой хъӕутӕм цӕуын. Уый фӕстиуӕгӕн адӕмӕн ӕдас нӕу талынг уынгты цӕуын. Цхинвалы районы хъӕуты фылдӕр хайы арӕзт ӕрцыд рухсытӕ. Дменисы хъӕуы арӕзт ӕрцыд клуб, ныртӕккӕ дзы цӕуы куыстытӕ. Фӕндаг аразынц ӕмӕ кусынц доны хӕтӕлтыл. Нывӕрдтам 2 километрӕй фылдӕр хӕтӕлтӕ, фылдӕр централный чи у, сӕйрагдӕр чи у йӕ протяженность 100 километрмӕ 700 метры. Хӕвидӕр ныццӕттӕ, уымӕй дарддӕр ма дзы ноджы нывӕрдтам лыстӕг труба, 50 из 40 32 километрмӕ ввахс. Ерын нӕ газмӕ Заразӕм насоси станцӕ, кӕцы хъуамӕ донӕн йӕ давлени фӕфылдӕр кӕна ӕмӕ цӕмӕй хъуамӕ сывӕрӕм цыппар цистернӕмӕ, цӕмӕй цистернӕтӕм дон хӕццӕ кӕна уже куыд ӕмбӕлы, афтӕ, цӕмӕй нын йедзаг кӕной сахатмӕ ӕрдӕг, дыууӕ сахаты мидӕг. Мӕстыуыргӕй цӕвдзӕнис уже хъӕуы мидӕг ис хӕтӕлтӕ уже вӕрдыст уый сын дон уыдис арӕзт, фӕлӕ сын нӕ фаг кодта, уымӕн ӕмӕ хъӕу стыр у, адӕм дзы бирӕ и, ӕмӕ сын нӕ фаг кодта. Цхинвалы районы администрацийы кусджыты бахъуыд дыууӕ къуырийы, цӕмӕй капиталонӕй сцалцӕг кӕной Джеры хъӕумӕ фӕндаг. Ӕрмӕст хъӕумӕ нӕ, фӕлӕ суанг Дзуары онг. Уже дыууӕ къуыри кусӕм. Федтат ӕхуыдтӕг нӕ куысты ис результаттӕ цыдӕр. Ну, куыд куыд кӕн афтӕ кусӕм. Дзӕбӕх алцыдӕр техникӕ нӕ машинӕтӕ хорз сты. Куыст цӕуы. Цыппар нӕм къамостӕй, дыууӕ грейдеры, иу экскаватор, хамлынц иу донӕй. Мӕнӕ погрузчик, Аисту. Фӕндӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты Сацхинмӕ, Ортъеумӕ, Мамысонтӕм, Залдамӕ, Андисмӕ, Сермӕ, Гудзабармӕ. Гудзабары хъӕууон администрацийы хӕдзар цалцӕггонд ӕрцыд, афтӕ ма хъӕумӕ бауагътой дыууӕ доны хӕтӕлы хахх. Залдайы хъӕумӕ ма афӕдзы фыццаг хайы сарӕзтой дыууӕ хид, иу ӕрцыд цалцӕггонд, иннӕ та арӕзт ӕрцыд ногӕй. Зары хъӕуы арӕзт ӕрцыд доны резервуартӕ. Районы бирӕ хъӕуты ссыгъдӕг ӕрцыдысты донхӕры доны резервуартӕ. Иуварсгонд ӕрцыд Къостайы хъӕуы рагон проблемӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ цалдӕр азы дӕргъы хъаст кӕнынц, дон сӕм кӕй нӕй, уый фӕдыл. Ныртӕккӕ хъӕуы адӕмӕн уыцы цухдзинад нал ис. Дӕр ауагътам бирӕ. Почти 14 километры иу донуагъд. Мӕ Ирыстонмӕ алчидӕр зоны, Ирыстоны къӕвдатӕ дӕр нӕм нал уары, мит дӕр нӕм нал уары. Мӕнӕн тынг проблемӕ у доны тыххӕй. Нуазыны дон адӕмӕн нал и, хъӕутӕ нал и мӕ. Адӕм тыхсынц, цӕуынц мӕм, бонмӕ ми фондз партиат дӕр вӕййын пайда. Мӕ нӕ бон цы у, нӕ бон цы у, нӕ тыхтӕй уӕлдай ноджындӕр кусӕм, мӕ сын ӕххуыс кӕнӕм. Мӕ мӕнӕ моментӕй дӕр спайда кӕндзӕн, куыд цӕуой ардӕм адӕм, тыхсынц зонынӕй, фӕлӕ нӕ фенын кӕнӕд, кӕцӕй цы рауадзӕм дон. Ez хъӕуӕн нӕ зонын, может, хистӕр адӕм дзисмӕ содӕттӕ зонынц, кӕм сты, куыд сты, фенын нын ӕй кӕнӕд не специалист арвитдзыстӕм мӕ цы рауадздзыстӕм дон. Ацы хъӕумӕ сабиты рӕвдауӕндоны раз ӕвӕрд ӕрцыдысты чысыл мӕнгагъуыстытӕ, ома беседкӕтӕ. Донӕй ма ифтонг ӕрцыдысты ног хъӕуы цӕрджытӕ. Уӕззау аз уыд ӕппӕт дунейӕн, бирӕ уӕззау фӕдтӕ ныууагъта йӕ фӕстӕ, фӕлӕ алы адӕймагӕн дӕр ис фадат ног цардмӕ, ног фӕндтӕ ӕмӕ ног хъуыдытимӕ бахизын. Мӕнӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм. 20 аз ныффӕуд кӕнынмӕ тынг уӕззау хъуыддӕгтӕ арвыстам. Мӕнӕ 21 аз ӕрбалӕууы ӕрмӕст Цхинвалский районӕн нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Ирыстон. Иумӕ ссӕдзӕм аз афтӕ цырд ӕмӕ нӕ мӕнӕ цы проблемӕтӕ уыдыстӕм, мӕ цы уӕззау хъуыддӕгтӕ уыдыстӕм, уыдон нӕ ферох уой. Нӕхъӕн Ирыстонӕн уый амонд раттӕд. Уӕлахиз уӕм, дзӕбӕх уӕм, нӕниз уӕм, нӕ маст уӕм иуылдӕр. Нӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй 2010 фыццӕгӕм аз уын алкӕмӕн дӕр ӕрхӕсса ӕнӕниздзинад, цин ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.